Mae'n dy galon. Och, mae'r dawel a chalon derwen yn y gaeaf glib. Corn hela. Hela rhwng y coed, a'r ceirw'n chwipio'r tir yn chwyrn ar ei oedd ar rhwyfen tardon. A ffraen e'r cwn yn llamu dros y bris. Mae'n brofiad anhygoel y cerdded, ond hefyd y ffordd oedden nhw'n dehongli stori ar chwedl ei hun mewn cyfnod gwahanol yn ôl yn ystod diwedd yr ail ryfel byd. Safodd a chodi adain fel hyn, a'i benni lawr, a'r eiliad honno a'r nodwydd rhwng ymysedd. Nodoedd nid gweil. A nelais i nhw ato fe. Fel hyn? Roedd y cyfuniad o'r actio arbennig a'r olygfa arbennig yn wych, dwi'n meddwl. Hedaf i gair arianrod. Caf gan dy chwaer groeso anghyffredin i ferch yng nghyfraith.